Lo ngumdlali kamabona kude ongasekhoyo uPresley Tshweneyagaye. uPresley Tshweneyagaye wabona ilanga nge-19 ka-Oktoba ngomnyaka ka-1984. Usweleka ngomhla 27 kwinyanga kaMeyi kulo mnyaka u-2025 eminyaka ingama-40 anenyanga. uPresley Tshweneyagaye ongasekhoyo ungummi nenzalelwane yalapha kuMzantsi Afrika nodume kakhulu ukuqalela kwiminyaka yo-2005 ukuza kuthi ga ngalo mnyaka ka-2025. Abaninzi bayakumkhumbula kwiminyaka yakhe njenge-ektara kumdlalo waduma kakhulu uTsotsi, kodwa ngoku usweleka edlala kumdlalo kabambona kude uThe River. Ukanti eminye imiboniso singabala iNumber Number ngo-2013, Africa Unite ngo-2010, State of Violence kwango-2010 njalo, More Than Just a Game ngo-2007, neZamazama ka-2012, Mandela Long Walk to Freedom ngo-2013, The Precious One ngo-2012 neminye emininzi. Ukusweleka kwalo mfana obeze ngobuso elizweni emva kokuxinwa sesifuba esohlulwa kukuphefumla kushiya uMzantsi Afrika nehlabathi lithe kunubembe. Amazwi ovelwano asaphokoka ukungena kwikhaya lakhe eliseMahikeng eMohlabeng kumhlaba waseNorthwest. Ushiya ngasemva unkosikazi wakhe nabantwana. Kodwa nathi sithi ungemka nje okwangoku, kodwa ezinhliziyweni uyakuhlala khona phakade. Usibulisele mfondini koDarlington uPapa G wesidingo umxelela uba saphela neso sidingo. Umenzi ngubane usibusiso weGenerations umxelela uba sikayilibala irole yakhe nontombi kula Generations yethu. Jamie Bucklet weRhythm City uDavid Genairo utsho nakuba yaphela nayo iRhythm City. Big Boy aka Charles Maya weSkim Sam uthi kuye kusaselwa nangoku ngabaninzi yaye basahlukunyezwa nangoku abafazi. Kuyacaca uba akufundwanga nto kwibali lakhe. Nabanye abaninzi xa kungoku sithi kuThixo isanele sayena kwanele. Hamba ke ndoda, desidibane kwelizayo.